buba gerani mutu awo takelai situng sini buba gerani ima ini mekang hengsitung sini buba gerani mutu awo takelai situng sini buba gerani ima ini mekang hengsitung Chungo phalai janai ro takti lo komo roi khang chungo thangai tangai ro lo khani sirai mo lang Sini buba gerani mutu buba gera ayo lothung buba gera ayo lothung Greta Tripalen maro nai Greta Tripalen maro nai Ay ke chuba chole nai Ay ke chuba chole nai Diprasa ayo lothung Diprasa ayo lothung Dini matai no maro nai Dini matai no maro nai Ay ke chuba chole nai Jedo pani dalal ro wan shogna rengya deni ro Jedo pani dalal ro laji na rengya deni ro Jedo pani dalal ro wan shogna rengya deni ro Jedo pani dalal ro laji na rengya deni ro Hani nokha tengkamuni tengwei tongzangmani Usubza tongmani Hani nokha tengkamuni tengwei tongzangmani Usubza tongmani Tini buba gerani mutu awo takelai situng Sini buba gerani ima ini mekang hengsitung Chungo phalai janai ro takti lo komo roi khang chungo thangai tangai ro lo khani sirai mo lang Bai pula to sini joto media tahu kono tini o je conference salchani je conference o pandao to chang sarai sini honorable president to saka sini kaisano je sini demand abo ka sini greater Tripura othoba sini permanent solution abono tuina sing lukurokno sing tebo kaham kai sing bus kango joba khlai theni bo borok je kisa misa tamne bono bukharago question asai tongmani question haing tongmani abo jate sarai ngani thung hni sing tino conference khlai tongo sudu OSCM sing sara Tripura sing bepi sing khlaijagi tongo tai tini no conference bising to sini committee rok to tini sing kun khajaklak sudu matro sing sini borok no sini je Tripura accord je bubagra je Delhi sarkar je accord kemine abaron sing tebo lukorong thanibo sarai ka sing pinan bugino tini ni conference jotono saimano jotono hambai sini joto media rongno nor jotono saimano sini YTF sini kereng jagao district conference ngai tongmani tini haino hai singoro Sipaijala district conference pemani yagolo west district conference be lwa jijak tini oro sung paijak sini joto honorable representatives ok tongbayo nor jotono saimano hangkabon bisingte sini conference mani abono sung sana nayo je kabangma borok sini o je sini dabi yakaba sini sanmong Greater Tripura Land yakaba permanent solution for Tripura sa abono tinya sini main motive tai sini main nasingmung abono tinya sung tagbo awareness rani musungo sini borok no je sini Greater Tripura Land tagbo sung sini borok ni bai sung sanai tongo abo sini sanmung simia abo joto Tripura sani bisingo je khawo bisingo je habai je abo sung nangmani a Greater Tripura Land sung tagbo jaga o thangai sung kokpiri tongo tabu kereng district o sung amai conference bisingte o conference sung abono sung message rani busungo sini Greater Tripura Land permanent solution one last fight nei jara kabangma sungno honai tongero sini one last fight afro nai Greater Tripura Land manai afro sini one last fight nai haisi kabangma boro confusion tongmano kabangma borok ni jani ideology jitti sai tongmano haibana sini naharmong bubagrani bisingtei tini YTM ni bisingtei conference khajak tongmon bisingto o Greater Tripura Land tabuk bo sini dimano tongo abuk
norong thani chung jotono lukurong sung message nane aboni tin sung conference tini luaji jabo.